Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. E te mau hoa here, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. E haʻamaitaʻi faʻahou tātou i tō tātou Atua i te pārururaʻa, i te hōroʻaraʻa mai te hora nō tātou i roto i tō tātou taʻoto i teie ʻāruʻi nei, e ʻua hōroʻa faʻahou mai ʻoia i te tahi mahana ʻāpī nō tātou, ʻia nehenehe tātou e fārerei faʻahou i roto i te pū Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, e ʻia nehenehe ia tātou ʻia ʻāmui i roto iāna, e ʻia ʻōpere i teie parau, e ʻia hōroʻa i teie parau i roto i te mau ʻāʻau atoʻa feiā e faʻaroʻo mai nei. Nō reira ʻoutou ʻo tē pārahi nei i roto i te fare tāpeʻaraʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i tō tātou fārereiraʻa i teie hora nei. E nā reira atoʻa ʻoutou tē pārahi nei i roto i te fare utuuturaʻa maʻi, e te mau hoa here, te mau taeaʻe, te mau tuahine. E nā reira ʻoutou ʻo tē mātaʻitaʻi mai nei, mai niʻa mai te Facebook, ʻaore rā tē rātere nei nā niʻa iho i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻaore rā tē pārahi nei, terā vāhi e terā vāhi, ʻa faʻaroʻo noa mai i tā tātou faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie hora tātou e fārerei faʻahou ai, mai roto mai Te Reo o te Tiʻaturiraʻa. E mā te ʻore haʻamoʻe i tō tātou mau hoa, mau taeaʻe, mau tuahine, pārahi nei i roto i te mau motu ātea, e ʻia maitaʻi atoʻa tātou i teie fārereiraʻa tō tātou i teie poʻipoʻi ʻāpī. E i ʻōmuaraʻa i tā tātou faʻanahoraʻa, nā Mami Germaine e faʻaoti mai i tō tātou pure, nō te haʻamaitaʻiraʻa i teie paraparauraʻa tā tātou i teie poʻipoʻi. Pure tātou i te Atua. Māuruuru maitaʻi i tō mātou Metua. Tae noa atu tō mātou Fatu i pīhaʻi iā ʻoe i teie taime nei. Tae noa atu te Vārua Maitaʻi tā ʻoe e tono mai i roto i teie ao. Arataʻi ai te taʻata i te parau tiʻa, i te parau mau. Mātou toʻomaha, i roto i teie pū haʻapurororaʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻO ʻoia ē, tā ʻoutou e toru tahi Atua, tei pārahi pūpū mai i roto pū ia mātou, te arataʻiraʻa, tō mātou mau feruriraʻa, i roto i tā ʻoe mau parau mau atoʻa. Tae noa atu tā mātou mau tamariʻi, ʻo ʻoia ē te haʻapuroro tā ʻoe ra parau mau, ʻia ʻite te tahi pae, tē vai ra te mau arataʻiraʻa, nō ʻō mai iā ʻoutou e toru tahi Atua. Nō reira e te Fatu, pārahi pūpū mai ia tō ʻoutou Vārua Maitaʻi i roto pū ia mātou, tā mātou ʻia pure e ani atu, nā te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora here mau. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru Mami, nō tō tātou pure, ā. ʻOutou tē faʻaroʻo mai, tē mātaʻitaʻi mai nei tā tātou faʻanahoraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa. E faʻahaʻamanaʻoraʻa ia ʻoutou ʻo tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo i niʻa iho i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie poʻipoʻi nei. Terā atu te nūmera niuniu 49 45 59 e 60. ʻOutou tē hinaʻaro i te hōroʻa mai i tō ʻoutou mau manaʻo, terā atu ia te nūmera niuniu. Nō reira, tātou tei faʻaroʻo mai i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mau poʻipoʻi atoʻa, e faʻahaʻamanaʻo hoʻi rā i te mau feiā ʻa tahi ra rātou e faʻaroʻo mai ai i te haʻapiʻiraʻa, nā roto i te rāveʻa Te Reo o te Tiʻaturiraʻa, tē nā ʻō ra tā tātou haʻapiʻiraʻa nō teie tuatāmaha, nō te matahiti 2018 ē, e hōʻē i roto i te Mesia. E tei roto tātou i te haʻapiʻiraʻa toru nō teie hepetoma nei, e i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa toru tē faʻahiti ra te upoʻo parau, ʻia hōʻē pāʻatoʻa i tiʻa ai. E tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava tāmau i roto i te Ioane te pene 17, te ʻīrava 20, e tae atu te ʻīrava 21, e ʻaore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. ʻIa riro rātou atoʻa ei hōʻē mai iā ʻoe, e taʻu Metua. E i roto iāʻu nei rā, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, e ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto ia tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao ē nā ʻoe au i tono mai. I muri mai i te reira, i paraparau na tātou te parau nō te pure tā Ietu i faʻatae i tōna Metua nōna iho. I muri mai, faʻahiti na tātou i te haʻapiʻiraʻa nō niʻa iho te pure ra Ietu nō tāna mau pipi. Nō reira, te ʻorometua Freddy, e faʻahaʻamanaʻo ai, review ra i tā tātou haʻapiʻiraʻa inanahi nei, e tē faʻahiti nei teie manaʻo ē, ʻua hinaʻaro Ietu i te pāruru i tā te mau pipi, i te taime ʻoia a faʻaruʻe mai ai, hou ʻoia faʻaruʻe mai ai i teie ao, ā. E tē pure ra Ietu i tōna Metua, ʻia nehenehe te mau pipi ʻo tei māʻiti taʻa ʻē hia e ana e tae noa atu tōna Metua, ʻia pāruru ia rātou. E hou rā rātou a taʻa ʻē atu ai ia Ietu, e teie te pure tā Ietu i faʻatae, te mea mātāmua i roto i te ʻīrava 11, te ʻorometua Freddy, te puta a Ioane, pene 17, nō reira e Pīpīria tā ʻoutou, ʻiriti noa mai tā tātou Pīpīria i roto i te Ioane, pene 17, te ʻīrava 11, e maha nau ʻīrava o tā tātou e review mai i te poʻipoʻi, nō te mea, i roto i te pure a Ietu tāna i faʻatae i tōna Metua, e maha aniraʻa tāna i faʻatae atu tōna Metua, e tē nā ʻō ra, i roto i te ʻīrava mātāmua o te Ioane te pene 17, i te pae hopeʻa rā o te ʻīrava. E tē nā ʻō ra, ʻia ʻore au, ʻia ʻore au, ʻua pārahi i teie nei ao, e tiʻa rā ia rātou i teie nei ao, e tē haere atu nei au ia ʻoe na, e taʻu Metua moʻa ra ē, e tiʻa ai ʻoe ia rātou i tā ʻoe i hōmai nōʻu i tōna iʻoa na, ʻia hōʻē rātou mai ia tāua atoʻa nei. Terā te aniraʻa mātāmua, te ʻorometua Freddy, tā Ietu i faʻatae i tōna Metua. Te piti o te aniraʻa, tē nā ʻō ra i teie nei rā, ʻīrava 13, e tē haere atu nei au ia ʻoe na, e tē parau nei au i teie nei mau parau i te ao nei, ʻia tiʻa roa tō rātou ʻoaʻoa iāʻu nei. Terā ia te piti o te aniraʻa, ʻoia hoʻi ʻia tiʻa roa tō rātou ʻoaʻoa iāʻu nei. Te toru o te aniraʻa tā Ietu i faʻatae i tōna Metua, tē nā ʻō ra i te ʻīrava 15, ʻaore au i pure ia ʻoe ē ʻia hōpoi ʻē atu ʻoe ia rātou i teie nei ao, ʻia tīaʻi mai rā ʻoe ia mātou ʻeiaha e ʻino. ʻEre? E terā ia te toru o te aniraʻa, e te maha o te aniraʻa, te ʻorometua Freddy, ʻoia hoʻi i roto i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra ē, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe ra. Nō te aha? Nō te mea, ʻo tō parau na te parau mau. Te ʻorometua Freddy, ʻia nehenehe paʻi te mau pipi ʻia hōʻē i niʻa iho i te Metua, e ʻia hōʻē i niʻa iho ia Ietu, e au teie aniraʻa tā Ietu ʻia fāriʻihia mai roto mai i te Atua. Te manaʻo tō ʻoe nō te review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi nei, ʻorometua. Māuruuru nō teie uiraʻa, e nā mua roa ʻia ora na tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa i te poʻipoʻi ʻāpī tā te Atua i hōroʻa mai i roto i te faʻanahoraʻa, tuatāpapa ʻāmuiraʻa i tāna parau, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia mau, inanahi ra, ʻua hiʻo mai tātou i te tuhaʻa piti nō teie pure, e toru tuhaʻa i roto i te Ioane pene 17, mai te ʻīrava 1 tae noa atu i te ʻīrava hopeʻa roa. Tā tātou i hiʻo mai inanahi nei, mai te ʻīrava 6 e tae roa mai te ʻīrava 19, e tē faʻahaʻamanaʻo mai ra te mau ʻīrava i faʻahitihia atu ra ia tātou i nā manaʻo rarahi e maha pūʻohuhia, nō te tumu Ietu i pure ai i tōna Metua, e tē pure atu ra i tōna Metua nō tāna mau pipi. E tē faʻaʻitehia atu ra ia tātou nā manaʻo e maha, maoti rā, ʻia hōʻē rātou, tāna e parau atu ra i tōna Metua, mai tāua atoʻa e hōʻē nei. ʻĀpiti, ʻia nehenehe rātou, te mau pipi, i te taime ʻaita Ietu ʻahu i rotopū ia rātou, ʻia pāruruhia rātou i te mau fifi o teie ao. ʻAtoru, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻite i terā ʻoaʻoa e vai ra i roto ia Ietu, ʻia tomo roa atoʻa te reira ʻoaʻoa i roto ia rātou. ʻAmaha, ʻia riro rātou ei feiā haʻamoʻahia, faʻataʻa-ʻē-hia rātou i te huru o teie ao, i te parau atoʻa o teie ao, nō te mea tāpura ʻohipa tā te Atua i faʻataʻa nō rātou, nō te mea nā rātou e pūʻoi mai te ʻohipa tā Ietu i haʻamata mai. ʻĀmene. E tae roa atu i te hopeʻa. Nō reira, Te vāhi faufaʻa tā tātou e tāpeʻa mai i roto i teie mau uiraʻa, e aniraʻa tā Ietu e ani atu ra i tōna metua, ʻia hōʻē rātou, e ʻia nehenehe rātou ʻia pāruruhia i te mau fifi, ʻia nehenehe rātou ʻia ʻoaʻoa i roto i tā rātou tāviniraʻa, ʻia riro rātou ei feiā faʻataʻa-ʻē-hia mai i teie ao, nō te mea tāpura ʻohipa moʻa tā rātou, te tumu hōʻē roa i raro roa, maoti rā, te here ia o te Atua. Tā Ietu i ʻite maitaʻi, i pāpū maitaʻi, te taime a ora mai ai ʻōna, ʻa rave ʻōna i te tāpura ʻohipa a te Atua, te manuia, nō te reira, tāpura ʻohipa tāna i rave mai, tāna i haʻapāpū ra i roto i te mau ʻīrava mātāmua, i te mea ïa, mea hōʻē ʻōna i tōna metua, tōna metua e hōʻē mai ra iāna, e ʻia māramarama maitaʻihia te reira hōʻēraʻa, e tupu noa ʻōna i te taime tē vai ra terā here i rotopū i te tahi e te tahi. Terā. ʻIa parau na tātou i te parau nō te here, terā ïa here, tā te Pīpīria e parau ra, nō niʻa i te Atua, e faʻahiti mai ra i te mahana, ʻeiaha noa i niʻa noa i te feiā parautiʻa, i niʻa atoʻa rā i te feiā parautiʻa ʻore. Faʻatopa mai ra i te ua, i niʻa i te feiā maitaʻi, e te feiā ʻino, te reira aroha. ʻAita paʻi e hiʻo pae i te tahi e te tahi, mea hiʻo taʻatoʻa i te mau taʻata atoʻa. Terā aroha agape, e? Te reira, e. Te reira aroha, e tae atu ā tātou i niʻa i te pāpū maitaʻiraʻa o tōna auraʻa, e tōna parau i te taime Ietu e hōroʻa roa i tōna oraraʻa nō te feiā hara. Terā paʻi, e aroha, e haʻamoʻe iāna iho. Mai terā paʻi tā Ietu e parau ra, e aroha atu ʻoe i tō ʻoe taʻata tupu, mai tā ʻoe ora, e aroha ra iā ʻoe iho. Tō tātou nātura, e nātura, nā hea parau, te fānauraʻahia mai paʻi tātou e feiā hara, nātura miʻimiʻi. Mea here tātou iā tātou iho, mea fāriu paʻi tō tātou ʻanaʻanatae, i niʻa iā tātou iho. Tē hinaʻaro ra Ietu ē, e haʻapiʻi mai iā tātou ē, ʻeiaha, fāriu atoʻa atu tō tātou aro, i niʻa hoʻi tō ʻoe taʻata tupu, tō tātou mau taʻata tupu, mai te reira tā ʻoe i ʻite ra i te maitaʻi, ʻia here ʻoe iā ʻoe iho, ʻia nehenehe atoʻa paʻi te reira maitaʻi, faʻafāriu atoʻa atu i niʻa iāna. E te rāveʻa hōʻē roa rā nō te reira e tupu ai, maoti rā, ʻia hiʻo-oti ʻoe i te Atua, nā te aroha o te Atua e faʻatupu i te reira. Voilà. Te reira aroha terā tā tātou. ʻOia mau. Māuruuru, ʻorometua nō te mau manaʻo, nō te review i tā tātou haʻapiʻiraʻa i nanahi nei. Nō reira, Mami Germaine, e nuʻu tā tātou haʻapiʻiraʻa i mua, e tē nā ʻō ra te upoʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa i muri mai, nō rātou ʻo tei tuʻu i tō rātou faʻaroʻo i roto iāʻu. E mea faufaʻa teie upoʻo parau, Mami Germaine, nō rātou tei tuʻu i tō rātou faʻaroʻo i roto iāʻu, ʻoia hoʻi iā Ietu. ʻEre? I roto i te ʻīrava 20 o teie pene 17 te puta a Ioane, e taiʻo tātou i teie ʻīrava nei, tē nā ʻō ra paʻi, ʻaore hoʻi au i pure iā rātou anaʻe nei, i te feiā atoʻa ra e faʻaroʻo mai iāʻu, i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. Teie nei, e aha te vāhi maitaʻi e roaʻa mai iā tātou, Mami Germaine, i roto i teie parau? Te piti, tē pure ra nei Ietu nō te taʻatoʻaraʻa o te taʻata e ora nei i roto i teie ao. Tāna uiraʻa e piti, Mami Germaine, ʻia au te ʻīrava 20 tā tātou i taiʻo iho nei. Māuruuru Claude, teie tumu parau tā ʻoe e ui mai ra, Mami Germaine. Parau paʻi tātou ē, ʻaita Ietu i faʻamoʻe i te mau feiā e ora i teie ao, tē nā ʻō ra paʻi te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai iāʻu i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. ʻAita Ietu i haʻamoʻe. Nō te mea rā hoʻi ē, ʻua here te Atua i teie ao. ʻUa faʻahaʻamanaʻo ʻo Ietu tō rātou parau i roto i tāna pure i mua i tōna metua. Nā te ʻīrava noa e pāhono terā ʻīrava i tā ʻoe parau ra e Claude, tei roto noa te Torinetia 1 pene 1 ʻīrava 30. E teie nei tei roto ʻoutou i te Metia ra iā Ietu, ʻo tei faʻarirohia e te Atua ei paʻari, ei parautiʻa, ei maitaʻi, ei ora nō tātou. Hiʻo na tātou teie mau parau tā Ietu e faʻanaho noa ra i roto i tāna mau pure atoʻa. ʻAita Ietu faʻaʻere noa hōʻē taʻata i teie ao. ʻIa haʻapaʻo rā i tōna hinaʻaro. Mai tā Ietu hoʻi e parau iā tātou teie mahana. Nō te mea nō tātou teie mahana terā toeʻa tā Ietu e parau noa ra, nā te parau nā te Atua hoʻi tātou e faʻahiti noa ra, e faʻaitoito. Tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava i te Roma. pene 11 ʻīrava 5. ʻOia atu i teie nei, tē vai nei te tahi pae nō te māʻitiraʻa o te aroha mau, tā pastor e paraparau ra i ʻāruʻe, parau nō te aroha, parau nō te here. ʻUa ʻāmuihia i roto, ʻia au tā ʻoe parau i ʻāruʻe, terā here agape. Teie nei, nō te pāhono faʻahou terā uiraʻa, i roto te Roma i pene 10, ʻīrava 17, nō tātarahapa i teie parau, feiā e ora ra i teie mahana i te tāna parau. Te parau ra, nā te ʻite maori e noaʻa i te faʻaroʻo, e nā te parau a te Atua e parauhia mai ra te ʻite. Claude, ʻaita neʻa e paʻari, ʻaita neʻa e ʻite. E ʻite hoʻi terā mau feiā i te pōuri, e ʻite i te parau nā te Atua, nā tātou haʻapuroro te parau nā te Atua, i roto i teie pū haʻapuroro a te reo o te tiʻaturiraʻa. Tē rave atoʻa ra tā tātou mau ʻorometua i te mau faʻanahoraʻa poro ʻevaneria, nā tō ʻāne kātie, nā tō te ʻĒtārētia, tē faʻaineine atoʻa ra te tahi pae te poro ra te ʻevaneria te ʻĒtārētia, te mau mahana haere mai nei. Nō reira, te piʻiraʻa mānite mai ia tātou tō pori nei te Atua, ʻa fāriu mai ia Ietu. Terā nō tō manaʻo i te Māuruuru, Mami Germaine, Isidore, i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē faʻahitihia ra teie manaʻo, i roto i te pure a Ietu, tē ani ra Ietu i tōna metua, ʻia iritihia mai te feiā atoʻa o tē faʻaroʻo iāna, mai roto mai i te ao tē faʻahitihia ra i te ʻīrava 20 tā tātou e taiʻo iho nei. ʻEre? Teie nei, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 20, e haere tōʻu manaʻo i niʻa iho te aʻoraʻa mātāmua tā Ietu i faʻahiti i niʻa iho i te mouʻa, i te taime Ietu aʻo ai i mua i te nūnaʻa, i mua i tāna mau pipi, ʻere? Tē faʻahiti nei Ietu i te ʻīrava 3, ʻīrava 6, e te 7, tē nā ʻō ra paʻi i te ʻīrava 3, e ao tō te haʻehaʻa i te ʻāʻau, nō rātou hoʻi te pātireia o te ao ra. E te ʻīrava 6, e ao tō te hiaʻai i te maitaʻi, e faʻaʻīhia hoʻi rātou. E te ʻīrava 7, e ao tō te aroha ia vetahi ʻē ra, e aroha atoʻahia mai rātou. I roto i te aʻoraʻa tā Ietu, te taeaʻe Isidore, i roto i te pure tā Ietu i faʻatae i tōna metua, tē hinaʻaro nei Ietu i te faʻaara i te feiā hara atoʻa i te ao, e ʻua riro noa rātou, ʻua riro tātou e rātere i roto i te ao. Te mea tā Ietu i hinaʻaro nei e te faʻaʻite, tē hinaʻaro nei Ietu e faʻatiani i te mau taʻata atoʻa e ora nei i roto i te ao, ʻua riro noa tātou e rātere i roto i te ao, e tē vai nei te hōʻē ao tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi, e hou Ietu e reva atu ai i te raʻi, tē faʻahiti ra Ietu i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 3 te puta a Ioane, te ʻīrava 14 ē, ʻia horuhoru tō ʻoutou ʻāʻau. Faʻaroʻo i te Atua, faʻaroʻo atoʻa mai iāʻu. ʻEre? I roto i te ʻīrava nei, tē faʻahiti ra Ietu te parau nō te faʻaineineraʻa i te pāraeraʻa. E oti anaʻe te faʻaineinehia, e hoʻi mai ʻoia. E terā te parau fafau tā Ietu i hōroʻa i te mau pipi. E nō reira Ietu i pure ai i tōna metua ʻia nehenehe te mau feiā atoʻa o tei faʻaroʻo. ʻEre, tē vai ra te faʻaroʻo i roto ia rātou, ʻia nehenehe e rātou ʻia poiherehia i roto i te ao, e ʻia nehenehe feiā atoʻa o tei tuʻu i tō rātou tiʻaturiraʻa i niʻa iho i te Atua, i niʻa iho ia Ietu, nā roto i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, ʻia faʻaineine maitaʻihia. Terā, Isidore. E, ʻoia, parau mātāmua, ʻia ora na tō tātou fārereiraʻa i teie mahana, ā? Tō hoa rā e faʻaroʻo tāmau mai nei i te reo o te tiʻaturiraʻa. ʻOia, Claude, ʻoia, māuruuru, teie mau haʻamāramaramaraʻa, teie mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, ā? E ʻere tō hoa, mea ʻōhie roa. Terā rā, nā te parau rā a te Atua e arataʻi ia tātou, ā? Amen. Nā te parau nā te Atua e arataʻi ia tātou, i reira tātou e māramarama ai. ʻIa hiʻo tātou teie pure tā Ietu, mai te mea rā paʻi ē ʻua faufaʻahia te pure tā Ietu, e tae roa mai i teie mahana. Nā vai haʻapāpū, nā te mau taʻata ia e tiʻaturi ra ia Ietu. Mea rahi te mau taʻata e tiʻaturi ra ia Ietu. ʻAita tātou e tuatāpapa ra, ʻo vai mā, ʻo vai mā, ʻo vai mā. Te pure rā a Ietu, Nō terā ia mau feiā e tiʻaturi ra iāna. E terā uʻi, muri mai terā uʻi, e terā uʻi, e terā uʻi, e tae mai i te uʻi tō tātou. E nehenehe tātou e parau ē, ʻua pāhonohia te pure tā Ietu. ʻIa au paʻi te mau ʻohipa e tupu ra i teie mahana. ʻUa pāhonohia te pure tā Ietu. Tātou ia e tiʻa mai i teie mahana. Tātou ia e paraparau i teie mahana. Nō rātou ia e toe ra. ʻIa faʻaroʻo atoʻa anaʻe rātou teie parau, mai roto atu ia tātou. E manuia atoʻa ia, e mana atoʻa ia terā pure tā Ietu nō rātou. Nō rātou, nō rātou, nō rātou, e a muri noa atu, ā? Teie paʻi ia pure, ā? Te mau feiā e tiʻaturi iāna. ʻAita tātou e parau ra te mau feiā ʻaita e tiʻaturi ra iāna. E faʻaea noa tātou i niʻa i te parau ē, te mau feiā e tiʻaturi ra iāna. E te mau feiā e tiʻaturi iāna, ʻua pāhono-ʻē-na-hia mai. ʻAita e tātou taʻahi atu ra, ʻua pāhono-ʻē-na-hia mai te parau nō te mau feiā. I te paʻi ia manaʻo. Māuruuru, Isidore, ʻorometua Freddy. Hou paʻi te ʻevaneria porohia. ʻEre, e mea faufaʻa ia tātou ʻia māramarama maitaʻi i teie nā taʻahiraʻa e piti. E tē vai nei te hiaʻai o Ietu, e tē ui ra Ietu i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa ē, e aha te hinaʻaro rahi o Ietu nō te feiā e tiʻaturi nā muri mai i te parau poro a te ʻevaneria, nō te aha i riro ai e mea faufaʻa ʻia tupu teie parau. ʻEre, i roto i te ʻīrava 21, tae atu i te ʻīrava 23, ʻorometua, e taiʻo tāua i te nau ʻīrava nei, tē nā ʻō ra paʻi, ʻia riro rātou atoʻa ei hōʻē. Mai iā ʻoe e taʻu Metua, e i roto iāʻu nei rā, e mai iāʻu hoʻi i roto iā ʻoe na, ʻia hōʻē atoʻa rātou i roto ia tāua, ʻia faʻaroʻo tō te ao ē, nā ʻoe au i tono mai. Faʻaea tā tāua taiʻoraʻa i ʻō nei, ʻorometua, i niʻa iho i teie aniraʻa tā Ietu i tōna Metua, nō te mea, iāʻu i taiʻo ʻia tuatāpapa i te haʻapiʻiraʻa, ʻua riro teie rāveʻa nei, teie aniraʻa tā Ietu i tōna Metua, e faʻaʻiteraʻa ia tātou ē teie te tāviri o te hōʻēraʻa i roto i tō tātou Metua i te ao ra. Nā roto anaʻe ia Ietu, ʻorometua, te tahi manaʻo tō ʻoe. ʻOia. Huru e, ʻia hiʻo anaʻe paʻi tātou ia Ietu, i roto i tōna oraraʻa, i roto i te mau ʻohipa atoʻa tāna i rave, e tē māramarama ra tātou ē te fā tāna e tītau ra, e tāna e manaʻonaʻo pūai ra i roto iāna, maoti rā, te faʻaʻite maitaʻi ra i tō te ao taʻatoʻa, mā te pāpū e te māramarama maitaʻi, ʻo vai te Atua tōna Metua. E? Nō te mea, te fifi o te taʻata, e fifi tō te taʻata e te Atua, te Metua o Ietu. E tā te taʻata i faʻaruʻe atu, e i raro aʻe i te faʻahemaraʻa a te tiaporo, i roto i terā manaʻo tā te tiaporo i tuʻu mai ē, e ʻere te Atua i te mea maitaʻi. E i roto i te Ioane 1 pene 3 ʻīrava 8, tē haʻapāpū mai te reira, e Ietu i haere mai i roto i teie ao, nō te vāvāhi ia i te reira parau haʻavare e te tano ʻore a te tiaporo. Te auraʻa ra, e faʻaʻite ia i te ʻāfaroraʻa mau nō niʻa iho i te Atua tōna Metua, e Atua maitaʻi roa, e Atua aroha noa, ʻaita hōʻē aʻe tāfetafeta i roto iāna, tē haʻapāpū ra, te mau mea atoʻa tāna i hāmani, e mea maitaʻi roa, te auraʻa ra, mea maitaʻi roa ia te Atua, ʻaita hōʻē noa e fifi i roto. E te taʻata noa atu e manaʻo i te tahi manaʻo huru ʻē nō niʻa i te Atua, ʻua fifi ia taʻata nō te mea, tē haʻapāpū maitaʻi ra, mea maitaʻi roa te Atua. Huru ʻē. E te reira maitaʻi ra, tē haere ra ʻōna i roto roa i te huru mau o te Atua, e aroha te Atua. Te reira tāna hinaʻaro ra, ʻia ʻite maitaʻihia paʻi e te taʻata. Tā Ietu ia fā, te haʻapāpū maitaʻi ra i te reira maitaʻi tō te Atua. Nō reira, ʻia parau na e te ʻīrava 20 e nā ʻō ra ē, ʻaore hoʻi au i pure ia rātou anaʻe ra, ʻaore paʻi au Pāpā e pure atu ra ia ʻoe nō te mau pipi anaʻe, e? I te feiā atoʻa rā e faʻaroʻo mai iāʻu, i tā rātou ra haʻapiʻiraʻa. Te feiā atoʻa e faʻaroʻo mai iāʻu, e tiʻaturi mai iāʻu, ia Ietu, ia i te parau a te mau pipi, e? Tē pure atu nei au, nō rātou e faʻaroʻo mai. Teie nei e parau na tātou i te parau, nō te faʻaroʻo e roaʻa i te mau taʻata, nā roto i te haʻapiʻiraʻa, i haʻapiʻi atu e rātou e te mau pipi, e aha ia te auraʻa o te reira faʻaroʻo, te faʻaroʻo, terā ia, ʻua tae atoʻa ia rātou i te tiʻaturi, e te ʻite maitaʻi ra ē, te parau nō te ora, e ora ai te taʻata, maoti rā ʻo Ietu ïa, e tā Ietu i rave. Nō te mea tā Ietu i rave, ʻua rave Ietu i au i te faʻaueraʻa a tōna metua, nō roto roa mai te tumu nui roa, te faʻanahoraʻa. E, ʻia, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia ʻite ē, teie faʻaroʻo e faʻahitihia nei, e ʻere te faʻaroʻo tariʻa, te faʻaroʻo rā i roto i te parau a te Atua, e te parau tā Ietu i fafau mai ia tātou. Ok. Terā paʻi faʻaroʻo, e nā ʻō mai ra, tō ʻoe ora, e te oraraʻa ʻoaʻoa, maoti rā ïa tei roto i te Atua, te Atua nāna i hāmani mai ia ʻoe, ʻōna ïa tē ʻite e aha te faʻanahoraʻa tano maitaʻi nō ʻoe, nō tō ʻoe oraraʻa i muri mai, nō te mea nāna i hāmani mai ia ʻoe. ʻUa tāpurahia ïa te faʻanahoraʻa nō tō ʻoe oraraʻa, e a muri noa atu, e ana, e? Te oraraʻa, te faʻaroʻo, ʻia parau na paʻi tātou ē, e faʻaroʻo tō te hōʻē taʻata i te tahi, te auraʻa, terā e faʻaroʻohia atu ra e te taʻata, tē faʻateiteihia ra ïa i niʻa. Nō te mea ʻaita ʻoe e nehenehe e faʻaroʻo i roto i te hōʻē, ʻaita tōna haʻapaʻoraʻa, nō reira e parau na, e faʻaroʻo ia Ietu, te auraʻa, tē riro ra Ietu mai te tahi arataʻi faufaʻa roa. E, tē vai ra terā ʻatiraʻa ʻorometua i niʻa iho i te Tamaiti e te Metua. E nā roto i te rāveʻa Vārua Maitaʻi. Voilà. E te tahi manaʻo atoʻa, mea tano atoʻa ʻia parauhia, ʻia parau na e faʻaroʻo ia Ietu, nō te mea e nehenehe tō te ʻenemi e faʻaʻohipa i te iʻoa o Ietu, nō te faʻahahi ʻē i te taʻata teretetiano. Te tumu ia tātou e ʻite i roto i te ao teretetiano i teie mahana, e piti mahana faʻaearaʻa, e piti paʻi mahana haʻamoriraʻa. Te taʻa ra, nō niʻa i te iʻoa o Ietu. E? Tē vai ra ia te tahi faʻanahoraʻa, ʻaita te tano roa ra, tē vai ra te tahi faʻanahoraʻa. Nō te haʻamāramarama noa paʻi ia tātou ē, ʻia parau tātou ē, tē faʻaroʻo nei au ia Ietu, e hiʻo maitaʻi ē, mea nāfea te reira faʻaroʻo ia Ietu. Te faʻaroʻo mau ia Ietu, terā ia faʻaroʻo, e hoʻi roa atu ia taʻata i roto i te Metua, nō te mea nā Ietu i haʻapāpū mai tātou ē, terā Atua tā ʻoe e faʻaruʻe, e Atua maitaʻi roa. Te auraʻa ra, ʻia fāriʻi na vau ia Ietu nā roto i te faʻaroʻo ia Ietu, e parau mai Ietu ē, e hoʻi tō ʻoe Metua ra. Riro atu ā Ietu, ʻoia, ʻo tē faʻahoʻi i te taʻata hara, e tōna Atua, ia tātou e te Atua, faʻaea ʻāmui faʻahou atu ai tātou ē, e te Atua, haʻamāuruuru atu ai te Atua, nō tāna faʻanahoraʻa i hōroʻa mai, nā roto ia Ietu. Teie nei, ʻorometua. E au paʻi tātou ʻia haʻamātau i teie manaʻo tā Ietu, e te parau tā Ietu i faʻahiti hou ʻoia, haʻamata ai tāna ʻevaneria i te ao. Tē matara rā mai paʻi ʻoia mai roto mai te mētēpara 40 mahana, tē tiʻa noa mai nei te tiaporo nō te tāmataraʻa iāna. E te tāmataraʻa mātāmua tā te tiaporo ia Ietu, ʻere? ʻIa taui i teie ʻōfaʻi ei māʻa, ei faraoa. Teie nei, e aha te pāhonoraʻa a Ietu, nō te mea mea faufaʻa rahi roa teie pāhonoraʻa tā Ietu, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻua pāpaʻihia. E ui ia tātou ʻia haʻamātau, e mau Teretetiano, e mau tamariʻi nā te Atua, ʻia haʻamātau i te faʻaʻohipa i te parau i pāpaʻihia. ʻOia. ʻEre? Teie nei, i roto i teie atoʻa manaʻo nei, tē faʻahiti ra Ietu hou ʻoia, tōna ʻauē i tōna metua ra, tē parau ra Ietu i roto i te Mataio i te pene 28, i te ʻīrava 20 tā tātou i faʻahiti inanahi nei. Tē parau ra Ietu i niʻa iho i tāna mau pipi, haʻapiʻi atu ʻoutou i te mau parau atoʻa tāʻu i haʻapiʻi atu ia ʻoutou, e tei pihaʻi iho ia ʻoutou, tae noa atu i te hopeʻa o teie nei ao. ʻEre? Mea faufaʻa terā mau haʻapiʻiraʻa nō tātou feiā faʻaroʻo, e ʻia nehenehe tātou i te mau taime atoʻa, ʻia tūruʻi, ʻia faʻaʻohipa i teie mau haʻapiʻiraʻa nei, nō te aha, nō te mea, nā te Vārua Maitaʻi e arataʻi ia tātou i te Metua. ʻEre? Te manaʻo tō ʻoe nō te pūʻohu-roa-raʻa terā manaʻo tō ʻoe i rave nei. E, huru ʻia faʻahiti anaʻe tātou i terā parau nō Ietu i faʻahemahia i roto i te mētēpara, e te pāhonoraʻa tāna, te mau pāhonoraʻa atoʻa tāna i pāhono atu i te tiaporo, tē ʻite maitaʻi ra tātou ē, mea māramarama maitaʻi i roto i te feruriraʻa o Ietu, e tāna hinaʻaro mai ra ia tātou ʻia māramarama maitaʻi atu i te mea atoʻa e au ia tātou i rave, ʻōna te hiʻoraʻa, tē faʻahaere noa ra ʻōna, i roto i tā te Atua parau. E, nō te mea ʻua riro terā pāhonoraʻa tā Ietu i haʻapāpūraʻa ia tātou, e haʻapāpūraʻa i te tiaporo ē, tē vai ra te hōʻē ra i rotopū iāna te Metua. E. ʻEre? Tē vai ra, e. Mea māramarama mai. Māramarama mai te mea faʻahiahia teie, ā? E, huru ē, tē haʻapiʻi atoʻa mai ra paʻi ia tātou ʻia au i tā Ietu arataʻiraʻa, nō tātou e hōʻē, e haere ia tātou i roto i tā te Atua parau. I roto i te ʻīrava 8, i roto paʻi i te ʻīrava 8 pene 17, tē nā ʻō ra, ʻaore, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻīrava 7 atoʻa. Tē nā ʻō ra, e te mau mea atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai iāʻu ra, faʻaʻite ia rātou i teie nei ē, nō ʻō na mai au iā ʻoe na. E nā ʻoe i tuʻu mai iāʻu i te parau tāʻu i tuʻu aʻe ia rātou nei ra. E ʻua fāriʻi rātou i taua parau. E ʻua ʻite mai hoʻi ē, nō ʻō mai au iā ʻoe na. E ora, tē haʻapāpū ra Ietu i tōna Metua, e te parau tā ʻoe i parau mai iāʻu, Pāpā, tāʻu atoʻa ia i parau atu ia rātou, e ʻua tiʻaturi mai rātou i te parau tā i parau atu iā ʻoe, te auraʻa ʻua ʻite rātou ē te ora mau ʻo ʻoe ia, ē? Teie nei, e haere anaʻe hoʻi tātou i roto i te ʻōmuaraʻa hāmaniraʻa a te Atua, i te mau mea atoʻa i oti mai, e faʻanahoraʻa tāna i hōroʻa mai i roto i te taʻata, nō te oraraʻa o te taʻata, e au i te taʻata ʻia ora i muri mai. E nō te mea tē haʻapāpū ra terā mau ʻīrava nā mua mai, e Atua maitaʻi roa, te auraʻa ra teie parau ra, e parau maitaʻi roa ia, nō tōna oraraʻa, e mai te peu e aura roa ʻōna i teie parau ra, e maitaʻi noa ia tōna oraraʻa, e terā parau i parauhia mai, tē nā ʻō ra, e ʻamu ʻoe i tō te mau rāʻau atoʻa o te ʻō, ʻāreʻa rā i tō te rāʻau e ʻite ʻoe i te maitaʻi e te ʻino, ʻeiaha roa atu ʻoe e ʻamu i te reira. E mea maitaʻi atoʻa ʻia haʻapāpū ē, e terā rāʻau tā te Atua i parau mai ē, ʻeiaha e ʻamu, tei hea ia rāʻau, terā ia rāʻau ē, e ʻite ai te maitaʻi e te ʻino. Te mea mātāmua roa, ʻua haʻapāpū mai te Atua, ʻia haere atu ʻoe i roto i terā faʻanahoraʻa, e pohe ʻoe. Te auraʻa ra tē haʻapāpū mai ra ia, ʻaita ia te Atua hinaʻaro ra i te taʻata ʻia pohe. Hinaʻaro ia te Atua i te taʻata ʻia ora noa, terā ia te Atua, e Atua hinaʻaro noa ra i te ora. Te auraʻa ra, e aroha ia te Atua. E terā rāʻau e ʻite i te maitaʻi e te ʻino, ʻia māramarama maitaʻi atoʻa te taʻata i teie mahana, e aha paʻi taua mea ra. Terā ia, mea ʻānoʻi, te maitaʻi, te ʻino. Parau mai te Atua e maitaʻi anaʻe, haere mai te ʻenemi e parau ē, ʻaita, rave ʻoe i te maitaʻi, e rave atoʻa ʻoe i te ʻino. E ʻere te reira i tā te Atua. ʻAita te Atua hinaʻaro i te ʻānoʻi. Maitaʻi anaʻe tā te Atua hinaʻaro. Māuruuru, ʻorometua, ā? Māmī Germaine, i roto i te ʻīrava 22, tē nā ʻō ra ē, ʻua hōroʻa vau i te hinuhinu nō rātou i tā ʻoe i hōmai nōʻu ra, ʻia riro rātou e hōʻē mai ia tāua hōʻē nei. Teie nei te uiraʻa, Māmī Germaine. Mea faufaʻa ānei te riroraʻa ei hōʻē i roto i tō tātou oraraʻa faʻaroʻo, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare, i roto i te mau rauraʻa o tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, mea faufaʻa ānei ʻia riro ei hōʻē? Teie nei, i tuatāpapa na tātou i te hepetoma mai i teie nei nō niʻa iho i te ʻamahamaha, i roto i te haʻapiʻiraʻa hōʻē, i ʻite mai na tātou i te hiaʻai o teie nūnaʻa, o te paturaʻa o teie pā rahi i roto i te raʻi nō te haereraʻa e hiʻo i te Atua, e nō tō rātou ʻoreraʻa e tiʻaturi i niʻa iho i te parau fafau tā te Atua i hōroʻa ia Noa, e ʻaita teie ao i te rui faʻahouhia, ʻere? E aha te mea tā rātou i hāmani, hāmani atu ra rātou te pā rahi, nā roto i tō rātou pūai, manaʻo ra rātou e mea faʻahiahia aʻe rātou i te Atua, ʻere? Māmī Germaine, e tē hōroʻa mai nei Ietu te hinuhinu, nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo i roto iāna, i roto i tō tātou oraraʻa. ʻO vai te taʻata i te hinaʻaro i te hinuhinu, Māmī Germaine? ʻOia, ʻorometua Claude. Mai terā hoʻi tā ʻorometua tātara mai ra tōna manaʻo. Tē vai ra te maitaʻi, tē vai ra te ʻino. Mai te peu hinaʻaro ʻoe i te hinuhinu o te Mesia i roto ia ʻoe. Mai tā Ietu hoʻi parau ē, nā roto iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau, e ʻere mea teimaha tāna parau. Teie nei, i roto i terā ʻīrava 22 tā ʻoe e hōroʻa mai. Hinaʻaro tōna ʻia hōʻē atoʻa te pupu taʻata o te Atua i teie mahana, ʻia hōʻē atoʻa i roto ia rāua, te Metua e te Tamaiti. Nā te ʻīrava noa hoʻi tātou e pāhono. Tē nā ʻō ra paʻi ē, nō Ietu hoʻi terā manaʻo, tō te Ioane te pene 7 ʻīrava 18. ʻO te parau i te parau nōna iho ra, tē ʻimi ra ia i tōna iho hinuhinu, mai tā ʻoe e ui mai ra e Claude. Te hinuhinu o te taʻata i tā rātou tūtau atu teie ao. E pohe. Tē nā ʻō ra i muri mai, ʻo tē ʻimi ra i te hinuhinu nō te tono mai iāna ra. E parau mau tāna, ʻaita roa haʻavare o roto iāna. Mai tā ʻorometua e parau ra e atu ai. ʻAita i ʻitehia te haʻavare i roto ia Ietu, mai tātou teie mahana, ā? Tē haʻavare atoʻa ra tātou? E, ʻaita māna te mea parau ra, ʻaita e haʻavare nei. Mea haʻamanaʻo mai terā, te faʻanahoraʻa tā Ietu arataʻi mai ia tātou, mau feiā māʻitihia tātou nūnaʻa moʻa, ʻua ʻite tātou te mau arataʻi, ʻaita tō tātou arataʻi. Parau mau roa Claude tā ʻoe e parau ra. Tē nā ʻō ra paʻi ē, te tahi tātararaʻa ē, nā Ietu hoʻi e parau terā parau, te Mataio pene 6, ʻīrava 33, ʻa ʻimi na te pātireia o te Atua i te hia ia ʻoe. E ʻimi ʻoe nā mua i terā mau faʻanahoraʻa, te arataʻiraʻa, te hana Atua. Mea rahi te mau haʻapiʻiraʻa hōroʻa mai ia tātou. Tē nā ʻō ra i terā tātararaʻa, ʻia hinaʻaro ʻoe ʻia māhorahora tō ʻoe ʻāʻau. ʻA ʻimi ia i te parau e pāpaʻihia, ʻia roaʻa ia ʻoe i taua hinuhinu e roaʻa atoʻa te tātarahapa. Terā, hinaʻaro na ʻoe ʻia hinuhinu ʻoe i te mau mahana atoʻa. Roaʻa ia ʻoe i te tātarahapa, tō ʻoe oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira tātou, e mau feiā ʻeiva anaʻe, ʻaita māna te mea parau ra ē. Terā, mau feiā ʻeiva anaʻe tātou te parau nā te Atua mai te Tenetehē te ʻApotarupo. ʻUa ʻite tātou tōna huru. Mami Germaine, i roto paʻi i te pure a Ietu, tē faʻahiti ra tā tātou ʻīrava 17 inanahi nei ē, e haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou i te parau mau nā ʻoe. E ʻo tō parau na te parau mau. Teie te rāveʻa, Mami Germaine, e faʻaʻite ra i te taʻata atoʻa e ora nei i teie ao, e te hinuhinu tāna i faʻanahonaho nō te feiā atoʻa e faʻaroʻo iāna, terā te rāveʻa e fānaʻo ai tātou i taua haʻamaitaʻi ra. Nā roto ia i te haʻapaʻoraʻa i tāna parau. Parau mau roa, Claude. Faʻahiti atoʻa ra Ioane te pene 5 ʻīrava 39, haere roa mā 12 nā Ietu noa e faʻahiti. Tē nā ʻō ra paʻi Ietu, e rave rahi te rave mai te parau, hinaʻaro rātou haere parau te ora. Haere rātou e tūtava terā parau te ora ʻore. Mai tā ʻoe paraparau mai ra nō terā mau tuatāmea tāno. Tūtava noa rātou teie parau ʻia roaʻa ia rātou, e terā e tāpae. Terā tā tātou i te haʻapurorohia, nā hea parau haʻapuroro mai nei te Atua i tō rātou mau reo. Terā ia, ʻia parau na atu ʻo te parau Tahiti, e parau Tahiti, e te tō Farāni, e te terā mau feiā Farāni, te nā i pāhono. ʻOia atoʻa teie, te parau ra Ietu, tē ʻimi nei ʻoutou i te parau e pāpaʻihia ra, nō te mea tē manaʻo na ʻoutou e roaʻa te ora mure ʻore i reira. Nā reira tātou te parau. ʻO tē faʻaʻite ia iāʻu i taua mau parau ra, eʻita rā ʻoutou e haere mai iāʻu nei i te ora hoʻi nō ʻoutou. ʻEiaha tātou tūtava te mea tā tātou i hinaʻaro, e te. Mai tā tātou hoʻi e taua parau, parau nā te Atua. Hinaʻaro ʻoe tō Atua ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō manaʻo, mā tō pūai atoʻa, terā tāpae hoʻi ʻoe i ʻō. ʻEiaha ʻoe tūtava te mea rarahi. Terā te tāvini faufaʻa rahi roa, Mami Germaine, terā te tāvini faufaʻa rahi roa. Faufaʻa rahi ia ʻoe i roto i te Metia. Terā nō tō manaʻo. Māuruuru, māuruuru. Tā Isidore, i roto paʻi i te oraraʻa teretitiano, e tītauhia ia tātou ʻia hōʻē. ʻEre? E aha paʻi te niu o te hōʻēraʻa o te oraraʻa teretitiano i te mau mahana atoʻa, i roto i te ʻĒtārētia, ʻere? Tē ʻitehia nei te mau taime atoʻa, ʻaita tātou e hōʻē nei i te manaʻo, ʻere? Noa atu e aʻohia mai, noa atu e hōroʻahia mai, mai roto mai i te parau nā te Atua, e tē vai noa ra ā terā autaʻa e vai nei i roto i te oraraʻa o te mau teretitiano o teie mahana. Nō te aha? E hiʻo paʻi tātou i teie pure tā Ietu. E mea ʻere tō ʻoe, e parau Ietu i tōna metua, ʻia ʻite paʻi rātou ē, tei roto ʻoe iāʻu, e tei roto ʻoe iāʻu. ʻIa ʻite atoʻa rātou ē, mea hōʻē tāua. E teie nei, iāʻu te Teie nei te tahi Isidore. ʻAita paha ia tātou e taiʻo maitaʻi ra te parau tā Ietu i faʻahiti i roto i tāna pure, nō te mea, i roto i te ʻīrava 23 o te pene 17, te taeaʻe Zidane, tē nā ʻō ra paʻi Ietu i roto i tāna pure, ei roto vau ia rātou, e ei roto ʻoe iāʻu, ʻia tiʻa tō rātou ʻāmuiraʻa, e ʻia ʻite tō te ao e nā ʻoe au i tono mai, e ʻua here mai ʻoe ia rātou mai iā ʻoe i here mai iāʻu nei ra. ʻAita e vāhi e, nā hea parau ra, ʻaita e hape i te hia i roto i teie parau nei, teie aniraʻa. Taeaʻe Zidane. ʻOia, ʻoia. E pāpū maitaʻi te ʻīrava. I roto rā i terā hōʻēraʻa tō te Atua e te Metia, ʻite paʻi e roaʻa iāʻu i māramarama. ʻIte roaʻa iāʻu. ʻIa hinaʻaro rā vau ē, ʻia hōʻē tāua, terā ia te auraʻa, ʻia ani anaʻe mai tōʻu hoa te tahi ʻāʻau. Te ʻoraʻa noa. E parau atu vau ē, haere atu ʻoe iā Claude. E hōroʻa mai Claude, terā tahi ʻāʻau, tā ʻoe parau atu ʻoe nāʻu. Nāʻu i tono atu iā ʻoe. Fātata riʻi paʻi mai teie i te manaʻo tō Ietu ā. Tē ani nei vau iā ʻoe te Metua, hōroʻa mai ʻoe terā hinuhinu tōʻu, e haere roa atu i niʻa ia rātou. Terā hinuhinu tā ʻoe hōroʻa mai. Hōroʻa atu ʻoe iō. Terā tātou terā paʻi hōʻēraʻa o rāua. Tē hinaʻarohia ra, ʻia nehenehe atoʻa paʻi te reira hōʻēraʻa ʻia ʻitehia i roto ia tātou. Nō te mea, i roto i te mea, te Firipi, i roto paʻi te Firipi, te Firipi 2, ʻīrava mātauhia teie tātou, ʻīrava 5. ʻĪrava 5. Nā ʻō ra, ʻia hōʻē atoʻa ʻo ʻoutou huru, ʻāʻau, e tō te Metia ra, tō Ietu. Mea au, mea au i paraparau mea. Mea au. ʻIa rave rā. Faʻaʻohipa rā. Faʻaʻohipa rā. ʻIo, terā te fifi. Nō te mea, mea e paraparau, mea e paraparau mea, mea e faʻaʻohipa na, e nehenehe hōʻē ā huru. Fātata atu ra ia, i te faʻaʻohipa rā, e riro mau. ʻIa parau nei, ʻoe tē hinaʻaro e haere iō, haere iō, ʻaita pauroa te rima nā. ʻAna nei pipi nā, ʻaita tātou aha. ʻAita tātou aha. Tā nei tātou. Mea e paraparau. Mea e haere nei te ʻohipa. ʻAita nā ʻō ra te tahi ʻorometua ē. ʻIa hinaʻaro ʻoe i te tō mau mero, e piʻi ʻoe ia rātou i te ʻohipa. Tē pāhono mai, te reira hoʻi. Ia ʻoe, ia ʻoe tatau ʻahu. Tē piʻi, tā ʻoe, tē pāhono mai, te reira hoʻi. Ia ʻoe tatau ʻahu. Teie tā Ietu, e haʻapiʻiraʻa nō teie tāna e hōroʻa mai nei. E? Te faʻaʻohiparaʻa ra, nā ʻoe e faʻaʻohipa. E, ʻaore rā, ʻaita. Māuruuru, māuruuru te taeaʻe Isidore. ʻOrometua Freddy. I roto i te ʻīrava 2 o teie pene 17, i roto i te pure a Ietu, tē faʻahiti ra paʻi Ietu te parau nō te mana. ʻEre? Tē nā ʻō ra paʻi i te ʻōmuaraʻa, ʻua hōroʻa mai hoʻi ʻoe te mana nōna i te taʻata atoʻa nei, ʻia hōroʻa atu ʻoia i te ora mure ʻore i te feiā atoʻa tā ʻoe i hōroʻa mai nōna ra. Teie nei te uiraʻa a te ʻorometua Freddy, mea faufaʻa rānei te mana? E, mea faufaʻa roa te mana, e? Roa. Mea faufaʻa rānei te hanahana, te mana tā te Atua i pūpū mai nō tātou, nā roto i tāna tamaiti, ia Ietu. ʻEre? E ani ra Ietu i tōna metua, ʻia haʻamaitaʻi mai iāna, ʻia hōroʻa mai, parce que i roto i te reo farāni, tē faʻahiti ra te parau la gloire. ʻEre? ʻIa nehenehe te metua, ʻia hōroʻa mai terā hanahana i roto i te tamaiti, e ʻia nehenehe te tamaiti ʻia faʻahanahana atu i te metua, e i reira tātou e fānaʻo ai taua hanahana ra. ʻOrometua Freddy, mea faufaʻa rānei? Mea faufaʻa roa te hanahana, nō te mea, mea nā roto mai ra paʻi te reira parau i te vaha o Ietu. Nō reira, te mau mea atoʻa e nā roto mai te vaha o Ietu, mea nō roto roa mai ia i te metua. E nō reira, mea faufaʻa roa ia. E, te auraʻa ra, mea faufaʻa paʻi te māramaramaraʻa i te faʻanahoraʻa, nō roto mai te vaha o Ietu ra, nō roto mai ia i te metua, mea faufaʻa roa ia nō tātou, e? E i reira ia tātou e haʻamata atu ai te tuatāpapa, e tae atu ai i te pāpūraʻa ē, nō reira hoʻi ia Ietu i parau, nō te mea, mea faufaʻa roa, e? Ara, Tō te Atua hāmaniraʻa mai i te taʻata, ʻua parau te Atua i te taʻata, ʻia riro ʻoe ei tāvana i niʻa iho i te mau mea atoʻa tā te Atua i hāmani. Te tāvana ra, e parau paʻi tātou ei faʻatere, e faʻatere. Te auraʻa ra, ʻia nehenehe te taʻata, i roto i tōna, i te ʻohipa tāna e rave ra, mai te peu e faʻatere ʻōna ra, e tere ia, e tere paʻi ia, e tere paʻi e ora, mai te peu faʻatere i te tahi pupu taʻata, e rave i te hōʻē faʻanahoraʻa, nehenehe i te pupu taʻata e tere, e ora, ʻeiaha e pohe, ʻia au te tauraʻa. ʻEiaha e vī, e. Te auraʻa ra, mai terā paʻi tā, e aroha atu ʻoe i tō taʻata tupu, mai tō aroha ia ʻoe iho na. E te tahi ora tātou i roto i te ʻīrava, i roto paʻi i te Firipi pene 2 ʻīrava 4. ʻEiaha paʻi ʻoe e hiʻo noa i tō ʻoe maitaʻi, e hiʻo atoʻa atu i te maitaʻi o vetahi ʻē. Te auraʻa ra, i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia parau-anaʻe-hia, e faʻatere ʻoe, e taʻata ia ʻoe ʻo tē hōroʻa i te ora nō te tahi. E tiʻa mai ai ʻōna, e tere atoʻa ai ʻōna, e ʻoaʻoa atoʻa ai. Tē taʻa ra ia tātou, tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻāhiri te taʻata pauroa e ora i roto i terā. Pauroa ia te taʻata, mea ʻimi anaʻe i te maitaʻi nō te tahi, ʻimi te tahi i te maitaʻi. Tē taʻa ra ia tātou i te tōtaiete oraraʻa i muri mai. ʻIa, mea ruperupe, mea ʻoaʻoa, mea faʻanaho i roto i tā te Atua faʻanahoraʻa. E te reira, nō te māramarama noa raʻa ia i te auraʻa o terā parau ē, e faʻatere ʻoe, te auraʻa e tāvini, nō te faʻatupu i te maitaʻi. Mai te tāne, ʻua riro ʻōna ei faʻaora nō tāna vahine. E aha ia te ʻohipa tā tātou e rave nei, e taparahi ia te vahine e hana. ʻAita paʻi, tē taʻa ra ia tātou, tā te Atua e faʻanaho. ʻUa huri te ʻaere te mea te oraraʻa. ʻUa huri te ʻaere. Tō tātou fānauraʻahia mai, fānauhia mai tātou i roto i te reira huru nātura hara. Mea taʻa ʻē roa te hiʻoraʻa. ʻIa ʻite tā te Atua. ʻIa haere mai tātou i roto i tā te Atua, i reira tātou e māramarama. Mea ʻē roa tā te Atua. Mai te peu ʻimi vau i te maitaʻi nō te tahi, tē nā reira atu ra te tahi i te maitaʻi, tē nā reira atu te tahi. Tē taʻa ra ia tātou te huru o te oraraʻa. Mea nehenehe ā, e te ruperupe. Tā te Atua i ʻōpuaraʻa. E te reira tāna hinaʻaro ra, ʻia ō maitaʻi i roto i te taʻata. Māuruuru ʻorometua. Mami Germaine, i roto i tā tātou ʻīrava 24, e tē nā ʻō ra paʻi ē, e Ietu ē, e taʻu Metua ē. ʻUa hinaʻaro vau i te feiā tā ʻoe i hōmai nōʻu ra, e piʻi iho atoʻa iho iāʻu i te vāhi e pārahi ai au ra, e ʻia hiʻo mai rātou i tōʻu hinuhinu, i tā ʻoe i hōmai nōʻu ra, e ʻua here mai na hoʻi ʻoe iāʻu hou te fenua i hāmanihia ai. Teie nei, te uiraʻa Mami Germaine. E aha te auraʻa te faʻahanahanaraʻa i tō tātou Atua? ʻIa au i te hiki rava, ā? ʻIa au te pure tā Ietu, ʻere? ʻIa hinaʻaro anaʻe tātou ʻia riro e mau Teretitiano, e feiā faʻaroʻo. ʻEre? Nō te Metia, nō te Atua. E au ia tātou ʻia haʻapāpū i tō tātou tiʻaraʻa, Mami Germaine. ʻEre? Parau mau roa Claude, parau paʻi tātou ē, nā te aroha o te Atua, nā te hanahana o te Atua, nā te hinuhinu o te Atua, e faʻaʻohipa mai iā ʻoe, e ʻore pauroa te mau hapa atoʻa o tō tātou oraraʻa. ʻIa ʻore ia tātou ʻia vai pārahi nō roto i te ʻino. ʻIa vai pārahi rā tātou i roto i te Metia, terā ia pure tāna e parau ra i tōna Metua. ʻAita paʻi e fāriʻi mau pū tātou te Atua i teie mahana. Tē parau ra Mami Germaine ia tātou. Tē nā ʻō ra paʻi ʻia roaʻa na iā ʻoe te paʻari i te ʻite o te Atua. Pinepine tātou parau terā parau, Claude. Hā? Roaʻa atoʻa iā ʻoe te hinuhinu, te hanahana o te Atua i roto iā ʻoe. E ʻore pauroa te hapa. Mai tā terā tā ʻorometua e parau ra. ʻIte na tātou hōʻē taeaʻe. ʻĀfaʻi tō ʻoe terā hinuhinu, terā hanahana i roto iāna, ʻia nehenehe tōna i ora, faʻaʻohipa atu terā. I niʻa i te tahi, te reira nō ʻōpere noa. Mai ia tātou te ʻĒtārētia a te Atua e Claude teie mahana, tē faʻaroʻo noa ra Mami Germaine, tē tupu ra te pororaʻa ʻevaneria i terā vai, terā vai. Tē ʻāfaʻi ra rātou, rā nei, e ʻere te parau nā te Atua, vai noa hōʻē i roto noa ia mahana hitu mahana, e te ʻĒtārētia, ʻaita, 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 ʻia pārahi noa i terā pārahiraʻa, tā mahana noa, ʻaita, e faufaʻa tātou faʻaʻohipa, faʻaʻohipa, faʻahaere. E paʻi ia tā tātou e rave nei Claude, ā? Mami Germaine, faʻaea ana au e tōʻu ʻutuāfare, tē vai ra tāʻu pure. Ā, mua i te Atua, nō te taʻatoʻaraʻa e Pōrīnetia atoʻa te feiā faʻatere atoʻa i te ao, roto i te faʻanahoraʻa, ʻua ʻite mai te Atua, ʻua piʻi, ʻua piʻi, ʻua piʻi. E parau paʻi tātou Claude. Tē nā ʻō ra paʻi te parau pāpaʻi. Nā Petero noa, nō te mea ʻua ʻite Petero te huru o Ietu i tōna oraraʻa. Tē nā ʻō ra ʻo te aroha ïa e ʻūʻana maitaʻi ïa ia ʻoutou iho. Tē nā ʻō ra e moʻe hoʻi te hapa e rave rahi te aroha. ʻA hiʻo na rā tātou i te reira vāhi. Roto paʻi ia tāʻu e uiraʻa, tē vai ra ānei te hanahana o te Atua, e! Tei te hanahana o te Atua. Tāna parau. Vai noa ra mai ia. Mea faʻaʻohipa, ʻōpere i tū rāpae. Teie nei, Mami Germaine. Nō te ʻōpere paʻi i terā hanahana o te Atua i rāpae au. E au ia tātou ʻia faʻaʻite e piti nō mea. ʻOia hoʻi, te aroha o te Atua, ʻere? E te faʻaʻiteraʻa ia tātou te huru o te Atua, nā roto ia tātou, refléter positivement notre Dieu. ʻEre? Teie nei, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaʻite i te huru o te Atua nā roto ia tātou, tē faʻaʻite ra ia tātou ē, ʻua tiʻaturi tātou i niʻa iho i tō tātou Atua, nō te mea te poʻo parau tā tātou haʻapiʻiraʻa i te poʻipoʻi nei, tē nā ʻō ra ē, nō rātou ʻo tē tuʻu i tō rātou faʻaroʻo i roto iāʻu. Mea faufaʻa te oraraʻa i roto i terā faʻanahoraʻa, Mami Germaine. Mea faufaʻa roa, Claude. Nā te parau nā te Atua hoʻi e haʻapiʻi ia tātou e pūrara atu teie parau te pū haʻapurororaʻa te reo te tiʻaturiraʻa. Tē parau ra paʻi ʻo mea ʻo Toromana te Tamatere pene 9, ʻīrava 10, ʻīrava mātau roa teie ia tātou. ʻO te mātāmua o te paʻari ra, ʻo te mataʻu ïa ia Iehova, e te ʻite i te mau parau moʻa ʻo te ʻite ïa. ʻUa ʻite paʻi tātou te parau nā te Atua. Tā tātou ïa haʻapuroro nei, tā tātou ïa faʻaʻohipa nei teie roto ia Pōrīnetia atoʻa, terā ʻĒtārētia, terā ʻĒtārētia. ʻEita nehenehe te ʻĒtārētia, Mami Germaine mai, haere roa atu, haere roa atu te hopeʻa o mea o Tahiti, ʻaita, nō te mea ʻua haʻamau te Atua terā pū, terā ʻĒtārētia, ʻo terā, nā rātou haʻapuroro te parau nā te Atua nā tō rātou mau ʻoire. Nō reira, māuruuru paʻi te Vārua Maitaʻi o te Atua. Tē rave noa ra tātou, Claude, ʻorometua Freddy, Isidore, Mami Germaine, tā tātou tuhaʻa roa te pū haʻapurororaʻa i te reo o te tiʻaturiraʻa. Nō reira, māuruuru maitaʻi i terā manaʻo iti. Māuruuru, Mami Germaine. Taeaʻe Isidore, ʻia nehenehe paʻi te taʻata ʻia ʻite te huru o te Atua. Hein? Connaître et refléter tō tātou Atua, hein? E au ia tātou ʻia faʻaʻite i tō tātou Atua, nā roto i tō tātou oraraʻa, tō tātou oraraʻa faʻaroʻo. E te mea ʻo tāʻu i hiroʻa mai, mai roto mai i teie manaʻo nei, te taeaʻe Isidore, tē faʻahiti ra i roto i te Tenete, te pene 5, te ʻīrava 24, te taeaʻe Isidore, te parau nō teie taeaʻe tō tātou ʻo Enoha. ʻEre? Hiʻoraʻa nehenehe roa teie, te taeaʻe Isidore. ʻEre? ʻUa ora ʻo Enoha i te hōʻē oraraʻa tiʻa maitaʻi i mua i tōna Fatu, ʻere? E nā roto i terā oraraʻa, 300 matahiti i tōna oraraʻa i mua i tōna Fatu, ʻua rave oraora noa hia ʻo Enoha. ʻEre? Nā terā e faʻaʻite ia tātou ē, tō tātou oraraʻa i roto i te ao nei, te taeaʻe Isidore, ʻua riro nō tātou ei rātere, e te haʻapiʻiraʻa tā Ietu i hōroʻa mai i niʻa iho i te mouʻa nā roto i tāna aʻoraʻa, tē faʻaʻite mai nei, tē tiani mai nei Ietu ia tātou ē, e tē vai ra te hōʻē ao, tē vai ra te hōʻē fenua ʻāpī ʻo tāna i faʻanahonaho nō tātou tātaʻitahi. ʻIa nehenehe te mau taʻata atoʻa ʻia hiaʻai i tō tātou Atua, nā roto ia tātou. Taeaʻe Isidore. E, parau mau roa te reira uiraʻa tā ʻoe, Claude, ā? E, terā ia pure tā Ietu, ā? Terā ia pure tā Ietu, terā ia mau feiā e tiʻaturi ra iāna, i roto i te faʻaroʻo. E au te reira hiʻoraʻa tā ʻoe e tuʻu mai nei te parau nō tō tātou huru. Tītauhia tātou, nō te Teretitiano, ʻia peʻe i te haʻapiʻiraʻa a te Fatu. E au terā mau ʻīrava tā ʻoe e taiʻo mai nei, ʻāruʻe ra, ʻīrava, Mataio pene 5. E ao tō te haʻehaʻa atoʻa. Pauroa te reira mau taʻahiraʻa. Tītauhia tātou e haere i niʻa. E, fātata paʻi i tō hinaʻaro parau e faʻahepohia ra tātou, ā? Niʻa rā tō tātou tiʻaraʻa Teretitiano, e tītauhia tātou e rave terā mau taʻahiraʻa. E, nāhea paʻi tātou e ʻia ʻitehia mai ē, tē ora ra te Mesia i roto ia tātou. Nā roto ia i terā mau taʻahiraʻa, e terā pure tā Ietu, i reira e ʻitehia ai te hōhoʻa o Ietu i roto ia tātou. I te peu, ʻaita terā mau taʻahiraʻa i ravehia, ʻeita ia te hōhoʻa o te Mesia e ʻitehia i niʻa iho ia tātou. Teie nei, mai te peu, ʻaita e ʻitehia te hōhoʻa o te Mesia i niʻa iho ia tātou, tō vai ia te hōhoʻa e ʻitehia i niʻa iho ia tātou? E te reira, nā tātou hoʻi e pāhono te reira. Nā te ʻīrava e pāhono te taeaʻe Isidore, nō reira te ʻorometua Freddy. E haere tāua i Ioane i te pene 5, te ʻīrava 20, tae atu te ʻīrava 23, ā? Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa, Ioane i te pene 5, ʻīrava 20, tae atu te ʻīrava 23, ā? E here ā hoʻi te Metua i te Tamaiti, e faʻaʻite mai ā hoʻi iāna i te mau mea atoʻa tāna iho e rave ra, e mea rahi atu ā tāna e faʻaʻite mai iāna i teie, e ʻia ʻumere ʻoutou, ʻīrava 21, mai te Metua hoʻi e faʻaora i tei pohe ra, e ʻua faʻatiʻa ia rātou i niʻa, e faʻaora atoʻa hoʻi i te Tamaiti i tāna i hinaʻaro. 22, e tē nā ʻō ra, ʻaore roa hoʻi a te Metua taʻata i haʻavā, e ʻua pūpūhia mai te haʻavā i te Tamaiti. 23, ʻia haʻamaitaʻi pāʻatoʻa i te Tamaiti, mai tā rātou e haʻamaitaʻi i te Metua ra, e te ʻore e haʻamaitaʻi i te Tamaiti ra, ʻaore ia e haʻamaitaʻi i te Metua, i tei tono mai iāna ra. Mea raʻa maitaʻi ia, ʻorometua, ʻia hinaʻaro tātou ʻia fānaʻo atoʻa terā hanahana, terā mau maitaʻi. E ui ia tātou ʻia peʻe i teie faʻanahoraʻa, teie taʻahiraʻa, ʻorometua Freddy. Rue, ʻia parau nei, ʻia paʻi te parau nō te aroha, parau māramarama paʻi tōna, e. E te haʻamanaʻo ra paʻi te tahi taime, tei ʻō māua i roto i te motu nō Petania, e tē anihia atu ra paʻi te faʻatere nō taua motu ra, nō te mea e pinepine terā mau pahi touriste, nā ʻō mai paʻi nā Petania, e mai te peu noa atu, ʻia tae noa atu i te hōʻē mahana, e tē vai ra e piti nau taʻata tāne, e hinaʻaro rāua ʻia faʻaipoipohia rāua i Petania, tē parau atu ra tōʻu hoa vahine, e ʻo vau nei, ʻeita māua e rave i te reira faʻanahoraʻa, teie nei, tē nā ʻō mai ra te taʻata faʻatere, taʻata Peretāne terā, nō te mea nā te hau Peretāne e faʻatere ra i terā motu iti, nā ʻō mai ra, ʻaita e fifi te reira, nāʻu te reira tāpura ʻohipa. Tāna rā i parau maitaʻi mai, e tāʻu e tāpeʻa noa ra i tōna, nā hea parau na, tāna paʻi huru, ʻaita paʻi parau faʻateitei, ʻaita paʻi e roaʻa mai ra iāʻu te taʻo tano maitaʻi, huru e te faʻahiahia ra paʻi ʻōna ʻia parau ʻōna ē, e au paʻi tātou ʻia auraro i te here, te here paʻi o nā taʻata toʻopiti. E te tara. Teie nei rā, ʻua ʻite tātou ē, i ʻō ia tātou e taʻa maitaʻi, e faʻaʻohipa-anaʻe-hia te parau nō te here, e ʻere ia mea faʻaʻohipa i roto i te pōiri, mea nā roto i te māramarama, e tā te Atua e faʻataʻa mai ra, ʻia faʻaipoipo, te tāne ia e te vahine, ʻere te vahine e te vahine, ʻere te tāne e te tāne, e. Teie nei, ʻia parau anaʻe te ture, te ture, ʻia tere anaʻe te pereʻoʻo uira nā te pae ʻatau, ʻeiaha nā te pae ʻaui, ʻeiaha paʻi nā, ʻaita, nō te mea e Atua aroha nō tōʻu, e nā, te tara i tātou, e mea noa i terā. Terā, ʻia parau anaʻe tātou, ʻia taʻa maitaʻi te parau nō te aroha, mea taʻa maitaʻi paʻi i roto i te māramarama tōna parau e tano maitaʻi, ʻeiaha i roto i te pōiri mea rave hā noa, e? Teie nei, i ʻō nei, tē parauhia ra paʻi ē, terā taʻata e tiʻaturi iā Ietu ra, e tiʻaturi atoʻa ʻōna i te Metua. Te auraʻa, te hopeʻaraʻa hoʻi o tā Ietu faʻanahoraʻa, tā te Atua i hōroʻa mai i roto iāna, e rave nō te taʻata, ʻia ʻite mai te taʻata, ʻia nehenehe, ʻia tae roa i te hopeʻaraʻa, tā Ietu haʻamāramarama, te haʻapiʻiraʻa e pororaʻa, ʻia hoʻi mai te taʻata i te Atua ra. ʻIa parau noa atu hōʻē taʻata ē, ʻua here ʻōna iā Ietu, e taʻata Teretetiano ʻōna, ʻo Ietu tōna Faʻaora, e hiʻohia i roto i te parau, e te oraraʻa tāna vai. Mai te peu e nā ʻō mai ʻōna ē, eʻita ʻōna e au i terā Atua nō te Faufaʻa Tahito. ʻAita e ʻāfaro faʻahou ra, nō te mea ʻo Ietu, mea haere mai Ietu, nō te faʻatiʻa i te parau nō taua Atua ra, e Atua maitaʻi roa. Tē taʻa ra ia tātou, e mai te peu e parau te hōʻē taʻata Teretetiano, ʻaita ʻōna e ʻāfaro i terā Atua, nō te mea e Atua ʻino. ʻAita e ʻāfaro faʻahou ra te reira e au i te arataʻiraʻa a te Pīpīria, ʻo vai tē nehenehe e parau i te Atua e Atua ʻino. E ʻere ʻo Ietu, te ʻenemi ïa. Tē taʻa atoʻa ra ia tātou, te auraʻa ra, parau na e tere te tiano tei roto i te māramarama, e ʻere tei roto i te pōiri ïa, e tā te māramarama ra, e hoʻi roa ïa te taʻata i tōna Atua ra, e ʻati faʻahou atu ʻōna i tōna Atua, nā roto ia Ietu, e parau ʻōna ia Ietu, ʻua riro mau ʻo Ietu ei faʻaora nōna, nō te mea ʻua faʻahoʻi faʻahou iāna i roto i tōna ʻatiraʻa ʻōna e terā Atua tei poiete mai iāna. Amen. Māuruuru, Mami Germaine. Tē nā ʻō ra te manaʻo, ʻua hōʻē i roto i te here nō te taʻata pau, e ʻua tae roa i te faito, e ʻua tiʻa te Metua ʻia hōroʻa i tāna Tamaiti nō tō teie ao. E te ʻīrava o tē matara mai mai roto mai teie manaʻo nei, Mami Germaine, terā ïa i roto i te Ioane te pene 3 te ʻīrava 16, Mami Germaine, tē nā ʻō ra, i aroha mai te Atua i tō te ao, e ʻua tae roa i te hōroʻa mai tāna Tamaiti fānau tahi, ʻia ʻore ʻia pohe te faʻaroʻo iāna, e tē nā ʻō ra ʻia roaʻa rā te ora mure ʻore. Terā te here mau, te aroha mau o te Atua, te aroha mau o Ietu, ʻua haere mai ʻoia nā roto i tāna Tamaiti, e pohe i niʻa i te tātauro nō te faʻaoraraʻa i te taʻata, ʻia nehenehe te taʻata atoʻa ʻia ʻite e mitihia mau ra te huru o te Atua, e te hanahana tā te Atua i hōroʻa mai, tā Ietu i hōroʻa mai i roto ia tātou, e nā roto i tō tātou oraraʻa, tō faʻaroʻo, e faʻaʻite tātou i tōna huru. E reira ïa te taʻata e hiaʻai mai ai i tō tātou Atua. Mami Germaine, te tahi manaʻo poto nō tō ʻoe, nō te mea, ʻua ʻite i roto tātou, nō te pāhonoraʻa terā ui tā ʻoe e ui ra e Claude. Tē parau ra Ioane 1 pene 1 ʻīrava 1. Tō te roto ra o te ora i vai na i te mātāmua ra. ʻO tā mātou i faʻaroʻo aʻenei, tē nā reira ra ʻo Ioane ʻĀpōtetoro, terā Ioane ʻāpī roa, mea nāna, mea here ʻōna ia Ietu, mea here Ietu iāna. Tē nā ʻō ra, i vai na i te mātāmua ra, ʻo tā mātou i faʻaroʻo aʻenei, ʻo tā mātou i ʻite aʻenei i tō mātou mata, e ʻo tā mātou i ʻōmiri, tē nā ʻō ra paʻi i ʻōmiri noa, e i tō mātou rima. Tē parau maitaʻi ra Ioane ia tātou teie mahana. Piʻi faʻahou ra ʻōna ia tātou teie mahana i te mau feiā tā tātou e piʻi noa terā mau taʻata, tē nā ʻō ra. ʻIa haere rā tātou nā te māramarama, mai terā tā Papi e parau ra, ā? ʻIa haere rā tātou nā te māramarama, mai iāna i roto i te māramarama ra, tē au nei ia tātou, tātou iho, e tē mā nei tātou i tā tātou mau hara atoʻa, i te toto o tōna Tamaiti ʻo Ietu Metia ra. E. Haʻamanaʻo maitaʻi, nā Ietu e pūhou ra ia tātou i roto iāna. Nā reira tātou i parau. Tuatāpapa tātou terā haʻapiʻiraʻa tāpati i roto i te Roma i te pene 10 ʻīrava 4. Nā Ietu e pūhou ra te ora o te taʻata i roto iāna, e tāpae ʻoia i te pātireia i te raʻi. Terā rā, te mea ra te mau taʻahiraʻa faʻaitoito, mai tā pene parau tā hōroʻa mai nei Claude, te Mataio pene 5, terā pene parau tātou. E tā Pauro e tohu ia tātou, nā reira tō tātou. Nō reira e faʻaitoito, Claude, tē nā ʻō ra, terā ʻīrava iti tā Ietu e piʻi i roto i te Mataio pene 11, ʻīrava 28, haere mai ʻoutou iāʻu te mau feiā tei mā i tō poʻia, nāʻu ʻoutou e faʻaora. Haere na tātou ia Ietu ra, te reira nō tō Māuruuru te manaʻo, Mami Germaine, taeaʻe Isidore, nō te hoperaʻa i te haʻapiʻiraʻa tā tātou, e tē faʻahiti nei i te ʻīrava 25, te ʻīrava 26, i te pene 17 ē, e taʻu metua parau-tiʻa, e ʻaore ā hoʻi tō te ao ʻia ʻite iā ʻoe, e ʻia ʻite rā vau iā ʻoe, e ʻua ʻite hoʻi rātou nei ē nā ʻoe au i tono mai. E ʻua faʻaʻite atu hoʻi au iā rātou, e faʻaʻite atu ā vau i tō ʻoe iʻoa, e ʻia herehia mai rātou i tō hereraʻa mai iāʻu nei ra, e ʻo vau hoʻi e pārahi i roto iā rātou. E ʻia nehenehe te taeaʻe Isidore, ʻia pārahi te Atua, ʻia pārahi Ietu i roto ia tātou te Vārua Maitaʻi, e teie te tahi ʻīrava nō te faʻatueraʻa i teie manaʻo nei te taeaʻe Isidore, tei faʻahiti ia i roto i te Ioane te pene 13, te ʻīrava 35, tē nā ʻō ra ē, ʻo te mea teie e ʻite ai te taʻata atoʻa ē, e pipi ʻoutou nāʻu, ʻia aroha ʻoutou iā ʻoutou iho. Terā te tahi manaʻo te taeaʻe Isidore, te tahi manaʻo poto. Taeaʻe Isidore. ʻAita atu hoʻi e pāhonoraʻa, nō reira e hoʻi i te Atua. Nō te faʻatupuraʻa i terā, e hoʻi ia i te Atua. Nō te mea, nō reira Ietu e pure i te Metua. Nō te mea nā te Metua e faʻatupu. E nō te mea hoʻi e hōʻē rāua i roto i te tāpura ʻohipa, e tiʻa roa ia i te mau mea atoʻa ia Ietu i roto i te Metua. Mea taʻa ʻē roa terā hiʻoraʻa, ʻaita atoʻa e roaʻa maitaʻi e, e haere mau ānei, e roaʻa mau ānei, ʻia au te mau pure a Ietu, nā mua te Metua. ʻIa maitaʻi te Metua, ʻia maitaʻi te Tamaiti, ʻia maitaʻi atoʻa te Vārua Maitaʻi. E i roto i te nā tiʻaraʻa e toru, hōʻē noa ia. Hōʻē, e reira ia, matara pauroa ai. Maitaʻi roa ai. Maitaʻi roa ai, matara pauroa ai te mau pāhonoraʻa. Nā reira, māuruuru te taeaʻe Isidore, ʻia ʻore tātou ʻia ui faufaʻa ʻore noa te mau uiraʻa, ʻere, ananahi e tātou e pāhono ai i te mau uiraʻa, ʻorometua Freddy, te tahi manaʻo poto tō ʻoe nō niʻa iho te haʻapiʻiraʻa tā tātou. E noʻi iho nei taeaʻe tāpeʻa maitaʻi ra, ʻia hiʻo maitaʻi au i tōʻu iho huru, tē faʻaitoito mai ra teie haʻapiʻiraʻa iāʻu ʻia tupu i roto i terā huru tā Ietu e onoono ra paʻi ʻia roaʻa ia tātou, tāna mau tamariʻi, ʻoia hoʻi, te aroha. Nō te mea, tē ʻite ra tātou, ʻia au tā tātou e parau ra, ʻia parauhia ra e haere i ʻō, ʻaore e haere atu ā, te fifi ra, te auraʻa ra, te haʻapiʻiraʻa ra, tē nā ʻō mai ra, faʻaitoito, faʻaitoito, haere i roto i te Mesia, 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 ē? Voilà. Tē ʻite ra e tātou i tō tātou paruparu, tō tātou ʻere, e au mau ai hoʻi te Vārua Maitaʻi i roto ia tātou. Amen. E, Claude, nā roto pāhono terā uiraʻa tā ʻorometua e parau, te pāhono maitaʻi ra, Tohereta pene 7 ʻīrava 19. Inā, teie anaʻe rā tē ʻite iāʻu, ʻua hāmani te Atua i te taʻata mā te maitaʻi, ʻua ʻimi rā rātou i te ʻino e rave rahi. Tā tātou ia ʻite nei i teie mahana. Te mea ia tā tātou e fārerei nei i teie mahana, mai te ʻōmuaraʻa mai ā o teie ao, e tae mai ia tātou i teie mahana, e tae roa te taime hou Ietu e mai ai. Nō reira e au ia tātou ʻia faʻaitoito te mau hoa here, ʻia nehenehe e tātou ʻia ʻāfaʻi i tō tātou tiʻaturiraʻa, tā tātou hiʻoraʻa, i niʻa iho noa i te parau a Ietu, e i reira tātou e maitaʻi roa ai, i reira ia tō tātou oraraʻa hinuhinu roa ai, i roto i te mau mahana atoʻa, e ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamaitaʻi i tō tātou Atua, terā anaʻe te pā ʻo tē hōroʻahia mai tātou. Nō reira, tā tātou haʻapiʻiraʻa nō nanahi, e tuatāpapa mai ia tātou te parau nō niʻa iho i te hōʻēraʻa i rotopū i te mau Teretitiano. ʻEre? ʻUa riro teie haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou, e pāhonoraʻa i te mau uiraʻa atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa, e ʻia nehenehe teie haʻapiʻiraʻa e faʻatūʻati ia tātou i niʻa iho i te Mesia. Terā te mau hoa here, te mau manaʻo e te haʻapiʻiraʻa nā tātou i teie poʻipoʻi nei, ʻia nehenehe tātou ʻia haʻamaitaʻihia e tō tātou Atua, nā roto i te pure a tō tātou taeaʻe Isidore. Pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi, ʻia raʻa tō ʻoe iʻoa. ʻIa tae mai tō ʻoe ra. Māuruuru nō te fānaʻo i roaʻa ia mātou i teie taime nei. Te fāriʻiraʻa i teie parau nā ʻoe. Te faʻaʻiteraʻa i teie parau. Te tahi pae e faʻaroʻo mai nei. ʻO ʻoe tō mātou haʻapūraʻa. ʻO ʻoe tō mātou tiʻaturiraʻa. E ʻoe atoʻa tō mātou ora. Tē haʻapiʻi mai nei tā ʻoe parau ia mātou, terā hōʻēraʻa tō ʻoe e te Tamaiti e te Vārua Maitaʻi. ʻUa hinaʻaro atoʻa ʻoe ʻia hōʻē atoʻa tā ʻoe mau tamariʻi e pārahi ra i roto i teie ao. Tō mātou Atua, ʻua ʻite mātou tō ʻoe pūai, tō ʻoe hanahana, tō ʻoe mure ʻore ra. ʻAita tō ʻoe haʻamataraʻa, ʻaita atoʻa tō ʻoe hopeʻaraʻa. Mai tahito roa mai ʻoe. Nō reira tō mātou Atua, haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, te maitaʻi e vai ra ia ʻoe ra. Rātou hoʻi rā i roto i te fare tāpeʻaraʻa. Rātou atoʻa i roto i te fare maʻi. Rātou atoʻa i roto i te mau ʻutuāfare atoʻa. E te vāhi hoʻi e roaʻahia atu te reo o te tiʻaturiraʻa. Haʻamaitaʻi ʻoe ia rātou, te maitaʻi e vai ra ia ʻoe. Haʻamaitaʻi mai tō mau tāvini, ʻia nehenehe te roaraʻa o teie mahana. ʻIa pāruruhia mātou i te Vārua Maitaʻi, te mau fifi e rave rau tā ʻoe e ʻite ra. ʻA faʻaʻore mai tā mātou hara, i te iʻoa mana, te iʻoa pūai o tō mātou Fatu, ʻo Ietu, tō mātou ïa Faʻaora. ʻĀmene. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf. LVDL.